Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaa takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani ilaasunik angallassinissamut pilersaarut pitsanngorsarniarlugu Naalakkersuisut suli misissuipput. Qeqertarsuullu Tunuani Qeqertarsuarmiit Qasigiannguaniillu angalaniarneq massakkut kipiluttunaaqimmat aaqqiissuteqartoqassasoq neriuutigineqarpoq. Qasigiannguaniit Danmarkip tungaanut angalaniarnerup kipiluttunarnera ullumikkorpiaq Qasigiannguaniit Kangerlussuarmukartussaagaluartup misillerfigaa. Maanngaanniit Qasigiannguaniit Ilulissat tungaanut ingerlasussaagaluarpunga ippassarli Disko Linemut ilaallunga. Disko Line sapernummat suli uninngaarpunga Qasigiannguani. Taava massakkut timmisartussara inortorpara Disko Line suli tikinnummat. Ilulissaniillu Kangerlussuarmut timmisartornissamut inortuigami nutaamik 2400 koruuninik Akilimmik bilitseqqittariaqalerpoq. Taava ullumikkut tikissinnaaguma Danmarkiliarnissara tassa iluatsissinnaagaluarpara, kisianni qaavatigut bilitsiseqqillunga Kangerlussuup tungaanut. Angalaniarnermilu taamak nalaataqariataarneq pakatsissutigineqarpoq. Taamatut misissoqalaarmat naalliunnaqaaq. Takorlooriminaatsippara 8 millioner. Kujataamiut Qeqertarsuup Tunuamiut assigalugit ukiortaami taamak misigisaqartalernissaminnut ernumasut sisamanngormat angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Qaqortumi innuttaasunik ataatsimiititsimmat oqaatigineqartut ilagaat. Takorlooriminaatsippara taakku 18 millioner immaqa saammarsaatit imaluunniit asut qaapiartumik aaqqiissutissat isigivarput. Angallassinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut aningaasaliissutit 123 millioner koruuniusut qaavatigut 18 millioner koruuninik aningaasaliissuteqartoqarnissaa massakkut killiffiuvoq. Ukiuunerani L212 marlunngortinnissai massakkutut taavalu aamma akunninnermi nammineq pisuussutiginngisamik aningaasartuutinik aaqqiissuteqarnissaq. Qeqertarsuup Tunuani nutaamik bilitseqqittariaqartarneq aaqqiissuteqarfigineqassanersoq naalakkersuisup massakkut akiuminaatsippaa. Qanorpiaq aaqqiissuteqassanerluta massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara. Kisianni tassa ulavippugut ulluni allersuni aaqqiiniarluta suliaqarluta. Qasigiannguaniillu Ilulissat Kangerlussuarlu aqqusaarlugit Danmarkimukartussaq Qasigiannguaniit aallarnissaminut suli neriuutissaqarnerarpoq. Neriuutigivara Disko Line unissappat taanna privatimik ingerlatsisartoq nammineq piminik ingerlatsisartoq Ilulissanukassappat taanna ilaarsimassagaa. Angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen pineqartoq pillugu aallakaatitsinni apersorpara, siullermillu aperaara Qeqertarsuup Tunuani innuttaasut angalaniarlutik naammattoortagaat soorlu silap ajornera pissutigalugu bilitseqqittariaqarnerit pissusissamisoornersut ima akivoq. Tassami siornali tamakkua isumaqatigiissutaasimapput. Taamaattumik tassa soorlu sila pissutiga, ila tassa piffinni taakkunani taamaassimapput. Taannalu aallaavigalugu tassa massakkut isumaqatiginninniarnerit ingerlapput. Suunukua aaqqiissutissat aaqqissagit aqagu Qasuitsup Kommuniani sulisut oqaloqatigiussaavagut. Ulluni aggersuni qaninnerpaami una naammassiniarlugu aaqqissorparput. Qeqertarsuup Tunuani taakkua pissutsit maannakkut atorneqartut. Isumaqatigiissummi nutaami Kujataani atorneqartussanngortussaapput. Tassa imaappoq aamma kujataarmiut taamatut sila ajorpat bilitseqqittariaqartassallutik. Pissusissamisoorpa nunatsinni taamatut angalaniarneq? Tassa tamakkua massakkut nalilersorpagut. Suunuku aamma pingaarnerpaasut taamaattumik aamma kommunit oqaloqatigisaqattaarpagut. Suut pingaarnerpaasut aaqqitassatut isigineqarnersut. Soorunami una siunertaa ukioq mannaminngaanniit ajorteriannginnissaa. Aamma kisianni oqaatigisariaqarpara soorunami nunatta karsia imaqarnera killeqarpoq. Taamaattumik suna tamaat qanga qangatut ilillugu aaqqissinnaanngilarput killeqaramik uani taakkua angallannermut isumaqatigiissutut naapertorlugit atugassat aningaasat killeqarput. Aamma taava tapiutaasumik aaqqiiniarnerput soorunami aamma naleqartussaavoq. Una erseqqissartariaqarpara tassa massakkut isumaqatigiissutit taakkua isumaqatigiissutaareerput aamma atorunnaarsinneqassagaluarpat naleqartorujussuupput. Taamaattumik unami atorunnaarsitsinngikkagaluarluni ilaasut ernumagasaat soorlu ilaa angalatillutik taamatut silap ajornera pissutigalugu bilitseqqittariaqartarnerit, unnuinermilu akilisariaqartarnerit, tamakkua 18 millionit taakkua iluanni atorniarneqassappat? 18 millionit aningaasarpassuupput. Tassa aaqqinniarsarivarput qanoq ilillugu ukua taakkua aningaasat pitsaanerpaamik aamma 18 millionerpiaassanersut oqanngilanga massakkut. Kisianni tassa ulluni aggersuni takussavagut sumut killissanerluta. Naalakkersuisuni saqqummeereerutta soorunami Inatsisartunut aatsaat ingerlaqqittussaavoq. Inatsisartut aningaasanik inatsisissaat aappassaaneernissaat tungaanut. Tassa imaappoq ukua 18 millionit tassa naammattusaagassaasut, qularnanngilaq, tamaviaarutigisi kisianni innuttaasut ernumatigisaat qimataasoornermi nammineq pisuussutigisaminnik aningaasartuuteqartariaqarneq. Tassa tamakkua aarleqqutigisariaqanngilaat innuttaasut. Oqanngilanga tamakkiisumik aaqqiivigissallugit, kisianni tamakkua aamma misissorpagut qanoq ililluta aaqqiissuteqassanerluta pitsaanerpaamik innuttaasunut atugassaqartitsiniarluta. Qaqugu paasissavarput qularnanngitsumik aningaasanut inatsit Naatsorsuutigallarparput soorunami aqagu Inatsisartut, aqaguaanngukkuni Inatsisartut isummerfigisussaavaat aningaasanut inatsisip sivitsorneqarnissaa taanna. Tamatigut novembarip 15-iutinnagu naammassereertartussaagaluarmat massakkut siunnerfigineqarpoq. Ukua nutaat kingulliit ilanngullugit pingajussaanneerneqarnissaa 21. november. Taava aappassaaneerneqarnissaanut tassa tassani naatsorsuutigaarput siunnersuutissamik piareersimassalluta. Angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen sulilluarnissassinnik kissaallugu qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, qujanarlu. Savissivimmi imigassanik aalakoornartulinnik nioqquteqarnerup unitsinneqarnissaanik innuttaasut kissaateqarnerat, tassa innuttaasut januaarimi taasigamik 85 procentiisa kissaateqarnerat Naalakkersuisut malissallugu aalajangerput. Naalakkersuisut toqqarsimavaat nunaqarfimmi Savissivimmi imigassamik aalakoornartortalimmik nioqquteqartarnerup unitsinneqarnissaanik kissaateqarneq malissallugu. Imigassamik aalakoornartortalimmik nioqquteqartarnerup unitsinneqarnissaanik kissaateqarneq nunaqarfimmi meeqqat ilaqutariillu atugarissaarnerulernissaannik tunngaveqarpoq. Taamatut kissaateqarneq tapersiinnarsinnaavarput, peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain oqarpoq. Savissivimmi imigassanik aalakoornartulinnik nioqquteqartarneq novembarip arfineq-aappaanniit atuutilerpoq. Inuusuttut 18-iniit 24 tungaanut ukiullit annerusumik pineqaatinneqarsimasunut inissiisarfimmut uteqqiaasartut amerlapput. Pineqaatinneqarsimasunut inissiisarfimmut inissinneqarsimasuni pingajorarterutingajaat, tassa 29 procentii 18-iniit 24-nik ukioqarput. Taakkunanngalu aamma pingajorarterutaat sinnerlugu, tassa 35 procentii pineqaatinneqarsimasunut arlaleriarlutik inissinneqarsimasuusarput. Taakkulu amerlanerpaartaat peroriartornerminni atugarliortuusimasuusarput misissuinerup takutippaa. Det er et samfundsmæssigt problem. Ajornartorsiut inuiaqatigiinniippoq. Taakkumi amerlasuut piitsuussusermik aallaaveqarsinnaasumik aqqusaagaqarsimapput peroriartornerminnilu atugarliortuusimasarlutik. 41 procentii ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni peroriartorsimapput, imaluunniit 18-iliitinnatik ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi inissinneqarsimasuusarlutik. 68 procentii pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut isinnginnerminni angerlarsimaffeqanngitsuusimapput, amerlaqaallu. Taamaattumik ajornartorsiut inuiaqatigiinniippoq, inuiaqatigiimmi arlalitsigut ikiuussinnaasarsimanngillat. Isumaginninnermut inatsisinillu atortitsinermut naalakkersuisoq Sara Olsvig pineqartoq pillugu aallakaatitsivitsinni apersorpara, siullermillu aperaara pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut inissinneqartartut pinerloqqinnginnissaannut aqqutissiuunniarlugit pisortaniit ikiorserneqartariaqannginnersut, ima akivoq. Ikiorserneqartariaqarput, aamma oqarusuppunga inuiaqatitsinni soorunami soqutigisarissanngilarput, aamma imatut soqutigisaqassanngilagut inuusuttut parnaarutiinnarniarlugit inissiisarfinnut inissinneqartassasut. Suliarineqartariaqartoq tassaavoq inissiisarfimmiinnerminni ilinniartitaanikkut periarfissaqarnissaat, Taavalu aamma pisariaqartitsisut katsorsarneqarsinnaanissaat. Taannaavorlu aamma massakkut annertunerusumik suliniutigisariaqagarput, qilanaarpungalu decembarimi danskit justitsministeriat ataatsimeeqatigilerukku, tamakkua ilaatigut toqqaannartumik qaqissagakkit, takusinnaagatsigu inissiisarfinni maannamut pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfinniittut aamma sullinneqarneri, periarfissaqartinneqarnerilu amigarsimasut ukiorparujussuarni. Angutip 22-ni ukiullip pingajussaaneertumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussatut pineqaatissinneqarsimasup ikiorneqarnissaminut neqeroorfigineqartanngitsut ilagaat. Pissutsillu taamaannerat Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi sulisumit aamma pinerluttulerineq pineqaatissinneqarnerlu pillugit ilisimatusartumiit ilungersunartutut nalilerneqarpoq. 22-nik ukioqartoq pingajussaa pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi paarineqarpoq. Ataasiarluniluunniit ikiorneqarnissamut neqeroorummik tunineqarnikuunnginnera ippassaq Qanoruumi sammivarput. Ikiorneqarneq ajoraat ingerlariaqqiffissamik tassaniinnalersuartarluta pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pissutigalugu ikiorneqarneq ajoraat. Pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqarnissaminnut pisariaqartitsigunik Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmut saaffiginnissinnaatitaapput. Taamaasilluni Kommuninut saaffiginnissutsigisarpagut, psykologimik oqaloqatigeqarsallutik, pisariaqartitsigaangatta kisiannili amerlanertigut itigartinneqartarput. Kommunimiilli ikiorneqarnissaannut itigartinneqartarneri inuiaqatigiinni allatuulli pisinnaatitaaffeqartuummata isornartorsiorpaa. Allatulli kommunimi innuttaasutut, qanoq, pisinnaatitaaffeqaramik ikiorneqarnissamut saaffiginnissallutik. Og så har de haft en vanskelig opvækst. Altså, man Inuusuttut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut uteqqiasut ilai meeraanerminni angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasuusarput 18-inilli ukioqaleraangamik nammineersinnaatitaalertarput taamaasillutillu sumunnarfissaaruttarlutik. Og nogle af de her problemer, vi ser i forhold til dem, der har været Inuusuttullu taakkua meeraanerminni angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikut meeqqat angerlarsimaffiini ulloq unnuarlu inissiisarfimminngaanniit imaluunniit ilaqutarsiaqarsimagunik ilaqutarsiaminnit paarineqarunnaaraangamik allamut angerlarfissaqartarsimanngillat sumunnarfissaarullutik. Det er, der har ikke rigtig været det, der hedder et efterværn. Sumunnarfissaaruttarneratalu kinguneranik pinerlunniarnermut sangusinnaasarput. De har ikke fået nogen hjælp, efter de forlod Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit pineqaatissinneqarsimasunut inuiaqatigiinnit eqqaavittut isigineqartarnerat maluginiarneqarsinnaavoq. Pineqaatissinneqarpata taqqamungalu inissinneqarpata inuiaqatigiinniit katataareertutullusooq nalilerneqartarlutik. Pineqaatissinneqarsimasorlu tamaanga killitsinnani ikiorluarneqarsimasuuppat pinerloqqinnginnissaanut iluaqutaasinnaasimassagaluartoq naliliivoq. Immaqa psykologimik oqaloqateqartarsimasuugummi tamakkua pinaveersaarsimassagaluarpakka. Taanna ilimanarpoq. Isumaginninnermut inatsisinnullu atortitsinermut naalakkersuisoq Sara Olsvig apereqqippara inuuniarnikkut ilungersunartumik inissisimallutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmut uteqqiattut naalakkersuinikkut qanoq iliuuseqarfigineqassanersut ima akivoq. Tassa marloqiusaavoq siullertut ullumikkut inuusuttut inersimasullu inissiisarfinniittut aatsaannguaq oqarnittuut katsorsarneqarsinnaanissaminnut ilinniartitaanikkullu aamma arlaatigut ingerlariaqqiffissaqarsinnaanissaminnut periarfissaqartinnerusariaqarpagut. Tassanilu tusaasinnaasatitut kommunit suleqatigineqarnerat uani qiviagassaarpasippoq. Tamannalu utertissavara aamma naalakkersuisoqarfimmut. Isumaginninnikkut aamma sulinitsinni massakkut takusinnaavarput kommunit ikorfartorneqartariaqarnerat annertusoq, taannalu aamma suliniutigalugu aallartipparput. Aappaattut piffissaq ungasinneq qiviarlugu. Aamma tusaasinnaavarput pinaveersaartitsineq, angajoqqaajusuttullu aamma akisussaaffeqarneq, siusissukkullu iliuuseqarneq, taanna aamma annertusartariaqaripput, inuusuttut tassunga killinnissaat pinaveersaartikkumallugu. Tassami taamatut pilersaarutit piviusunngussappata soorunami aningaasanik malitseqartinneqassaaq taakkumi. Tassa maannakkorpiaq aningaasanut inatsit isumaqatiginninniutigineqarpoq. Takusinnaasara Naalakkersuisutut ivertinneqaramali tassaavoq kommunit amerlasuutigut artorsarput isumaginninnikkut tunngasuni, una aamma taamaassimappat takusinnaavarput erseqqivissumik qitiusoqarfimmit kommuni ikorfartorneqartariaqarnera annertusimasoq, taannalu tassa suliniutigissavarput. Kisianni aamma inissiisarfinni pineqaatissinneqarsimasunillu isumaginnittoqarfimmi akisussaaffik erseqqissoq uaniippoq, taannalu pillugu aamma danskit justitsministeriat oqaloqatigissallugu qilanaarivara. Isumaginninnermut inatsisinullu atortittarneq naalakkersuisoq Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Ukioq manna Kalaallit Nunaannut Danmarks Radiomiit juullimi inuulluaqqusinissami inissat tamakkerneqarsimalereerput. Inuulluaqqusinermi peqataanissamut isissutissat oktobarip 28-ani nioqqutaalerput. Maannakkullu nungoreersimallutik Aalborgimi Musikkens Hus nittartakkamini ilisimatitsivoq. Juullimut inuulluaqqusinissaq decembarip pingajuani Aalborgip Koncerthusiani immiunneqassaaq. Juullimullu sapaatip akunnerinnanngorpat KNR-ikkut taamatuttaaq DR1-ikkut aallakaatinneqassalluni. 51-inik ukiulik Zacharias Petersen, tassa una, Aappilattumi eqqaavilerisuuvoq. Suliffik ulorianartoq kaperlalerpallu ulorianarnerulertussaq. Sunilermilu ajutoorsinnaanera nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuanit aarleqqutigineqarmat kommunimit iliuuseqarfigineqarnissaa noqqaassutigineqarpoq. Ulappusileruttorpoq. Puussiarsuit ulikkaaqqasut imaqannginnerusullu annittarlugit. Taava ilsulliimut. Suliffeqarfiit angerlarsimaffiillu tulleriiaarlugit iserfigalugit anartarfiit imaartarpai. Nutaamillu puussialertarlugit. Aasarlu sulilernini unammillernarsimasoq oqaluttuarpoq. Aallarteqqaarama atsakaasiuiartarama aqqusineq ajorami. Taava upanniimmi aatsaat taartitsissaanut aalleqqaarlunga. Massakkulli motorit sisamanik assakaasullit angallatigisarpai. Ukiuvorli quatsersimallunilu. Annanillu kueraavigisartagaa ammaannartumiippoq immap qulinnguaniilluni. Nunaqqatikkut siutorsimaannassaaq paasissuit. Kaperlalerpallu maani kueraaneq ulorianarnerulissaaq. Takalluulaartigu kaperlaap nalaani, uani Amtorpini kueraanera nalaani, taarsiip nalaani, sumilluunniit kalleriinneqartanngimmat ukiuni arfineq-marlunni kingullerni tulliuttuni. Nakkarluni quaalluni pisimassagaluarpat takuneqarsinnaanngilaq. Anartarfinni kueraaffiusoq suliffigalugu isumannaatsuunngimmat nunaqarfimmi aqutsisoq kommunimut noqqaassuteqaraluarpoq. Piumasaqarnikiuarput illutaqassasoq anartarfimmi kueraavik. Ilaatigullu aamma immamut qulagiinnarlugit kueraanani ruujoralalluni kueraarneqassasut. Puussiat imaqanngitsut ikuallanneqartussaapput. Aqquserngit eqqaavissuup tungaanut qulleqanngillat, immamullu nakkartoqarnikuuvoq. 4. juulini annaanikiivai. Aqqullunneq pillugu. Sakariassilu kaperlalernissaanut ernumavoq. Kaperlalerput qanoq ilittugut naluara. Aappilattumi eqqaavilerisut atugaat pillugit Qaasuitsup Kommunianiit Skype-ikkut apersuivugut, eqqaavilerisullu atugaat iluarsiissuteqarfiginiarlugit anartarfilerisut sullivissaanik illutaassanersut aperigatsinni ima akivoq. Ukioq manna pilersaarutiginngilarput kisianni aappaagu pilersaarukkut iluarsiivigissallugu pilersaaruteqarpugut. Taamaammallu imaattoq arlalinnik ukioq manna immaqa iluarsiiniarluta Aappilattumi immaqa iliuuseqarpugut Upernavimmi ingerlatsinermi akisussaasut peqatigalugu anartarfilerisut isumannaatsumik suliniassammat. Tassa imaappoq aappaagu illutaassappat? Tassa immaqa ullumikkullu pitsaanerujussuarmik immaqa atugassarititaat iluarsineqassapput. Illutaarnissaa taava neriorsuutigisinnaaviuk? Taavalu aamma eqqaavissuata suliarineqarnissaa ilanngullugu aappaagumut pilersaarusiorpugut. Massakkut sioqqanik anartarfiit puuinut immaqa siuliteriup eqqaanut inissiisoqartussaavoq, nassiussisussaapput immaqa toqqaannartumik Aappilattumut, taavalu aamma immaqa sulisup ukiumi atugassaat generatorit kiisalu qaammaqqutissami Ilulissaninngaanniit ullumikkut immaqa nassiussisoqarpoq. Taava ulluni tulliuttuni Aappilattumut immaqa angutissapput taakkua pisariaqartinneqarallartut. Soorlu tusaallugulu takusinnaagissi sakkortoqisumik qaartitsisoqarpoq, qaartitsinerillu asuliinnaassanatik. Qaartitsineq una Qaqortup timaani suluusalinnut mittarfissualiorfissani qaartitsineruvoq siulleq. Qaartitsinerpassuarnik allanik malitseqartussaq. Mittarfissuassaq Qaqortup illoqarfiata qeqqaniit kilometerit qulingiluat aqqusinikkut biilerluni tikinneqarsinnaavoq. Naammassiguni 1499 meterisut takissuseqartussaavoq pilersaarutigineqarpoq. Pilersaarutillu malinneqassappata septembarip qaammataani 2020-mi Qaqortumi mittarfik atoqqaarfissiorneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen siulliulluni sakkortunaavillugu qaartitsivoq. Ila misigisat nuanneqaaq tupinnaq. Assorujussuaq oqiliallattutut misigisimanarpoq ila ukiorpaaluarujussuarni kujataamiut kissaatigisaat anguniagarput kiisami tigussaasumik aamma sumiiffissaani qaartitsineq siulleq pimmat nuannaaqaagut. Aatsaat siullermik qaartitsivit? Ja, aatsaat taama annertutigisumik qaartitsivunga. Asuliinnaq eqqaasarnerup pinngortitamullu silaannarmullu mingutsitsisarnera inunnut qanoq sunniuteqartarnersoq Qaqortumi meeqqat Tasersuup Atuarfiani atuartut uku sammisaqarlutik paasissarsiorfigaat eqqakkanik atoqqiisarneq sammineqarpoq. Atuagarsuinnarnanilu meeqqat atuartut taamak suliaqartinneqaramik aamma ilikkagaqarluartarput. Tasersuup Atuarfiani ini assigiinngitsunik sammisassaqartitsiuisartoq iserlugu suutavannit puukui kisimik nipisiassaapput. Puukut katiterisakka. Suutavannit puukorpassui umiatsiatut ilusilersorneqarput. Asuli eqqaaginnissagatta ateqqipparput. Suutavannillumi puukui pinngortitamut asuliinnaq igiinnarneqaraangata qanoq pinngortitamut inunnullu sunniuteqartarnersut meeqqat paasisassarsiorfigaat. Kemikaaliaqarami. Taava uumasunut sunniuteqariarluni. Taava uumasut uagut nererisarigatsigit. Taava tassa kemikaaliat uagutsinnut aamma tussinnaagami. Eqqakkanik aamma allanik atoqqiisarneq sammineqarpoq. Eqqakkanik eqqumiitsuliorneq sammivaat. Eqqakkat qanoq atorneqarsinnaanersut. Taava atuartitakka ullumikkut suutavannit puukuinik eqqumiitsuliorput. Suutavannit puukuinik pinnguarneq ilinniarfiuvoq. Eqqarsarnalaarput. Assigiinngitsunik ikkuffissaqarami. Meeqqallu atuarsornerinnarmik sammisaqaleraangamik ilaatigut aqqukkuminaallisartut sammisassaqartinneqaleraangamik suleqatigilluartarput. Atuagarsornerminngaanniit allamik saalaarnertik iluaqutigeqaat, malunnarpoq suliaminnut tunniusimasorujussuusut. Sukkasoorujussuarmik ikkussorpaat, sukkasoorujussuarmillu ingutserlugit, nuannisartorujussuupput. Paasitinneqarlutillu nunamut eqqaasarneq qanoq ulorianartiginersoq avatangiisinut. Meeqqallumi assigiinngitsunik ilikkagaqarluarlutik misigisimapput. Silarsuaq kissatsikkiartornera, taanna pissutaallu eqqaajunnaassagatta. Eqqakkat assigiinngitsunut atoqqinneqarsinnaanerat pillugit meeqqat atuartut ulluni pingasuni assigiinngitsunik sammisaqartinneqarsimapput. Tassalu sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiatta ilaat takutippagut, sapaatip akunnerani tulliani tutsiuteqqissaagut, ajunnginniarisi.